Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Uqbel ad ndimari, ay atmaten, ur tettut ara win i yebɣan ad iɛiwen la chaîne-agi i wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s, ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, c'est très important. D lḥaǧa i nettraǧu seg-wen, bien sûr. Ma ternam-aɣ les partages deg les réseaux sociaux, d lḥaǧa imeɛnen, bien sûr, lemzeyya ara txedmem. Wa ncekkeṛ akk wigad i d-yabunin ar la chaîne-agi, wigad akk i iɛawnen la chaîne-agi-ni, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a wen-ibarek Ṛebbi. Nessaram ad d-rnun wiyaḍ, ncallah. Abrid-nneɣ ass-agi-ni ad aɣ-yawi ar tmurt n Legniz, ar lɛaṣima n London. Iḍ n 11 septembre 1971-nni. D yiwet n takerḍa tameqqrant i yeḍran dinna deg Legniz deg yiḍ-nni, deg yiḍ-agi wen-d-nniɣ akkagini, deg yiwet n la banque dinna i d-izgan quartier n Bakers. La banque-agi yettwakren akka, qqaren-as la banque Lloyds. Zik-s i ttaǧǧan isendyaq-nni, i ttaǧǧan akken lɣaci, ẓerren-ten même deg les films, i ttaǧǧan sseryat-nsen, i ttaǧǧan ddhubat-nsen, de toute façon, win yesɛan kra lḥaǧa, ad tt-yeǧǧ dinna. Teẓram-ten deg les films amek i mexdumit. Ad yesɛu la clé bab-is, la clé ad tili deg la banque-nni, même ara yesers lḥaǧa alma yedda winna yid-s, ar lkufr-nni, ad llin deg sin yid-sen, tasarut-nni, usenduq-nni, ttlint snat tsura. Obligé snat tsura, mec ur tettili wara. Ama ara yesres yiwen obligé ad yili directeur la banque d bab-is, mi ara d-ikkes daɣen lḥaǧa kif kif. D la banque-agi dɣa i yettwakren di teswiɛt-nni n 1971-nni. De toute façon, imakaren i s-yukren la banque-agi-ni, wten iṣurdiyen iberkanen daxel-as. De toute façon, d nettat i d takerḍa tameqqrant akk balak deg ddunit. De toute façon, deg teqsiṭ-agi a wen-d-neḥku akkagini, ad awen-d-nini zik-s aniwa i ikalkulin i takerḍa n la banque-agi-ni, aniwa lɣaci i yukren la banque-agi-ni, aniwa i yellan deffir takerḍa-agi-ni, iwacu la police ur tezmir ara ad d-récupérer iṣurdiyen-agi f tikkelt. D ayagini ara teẓrem deg teqsiṭ-agi ad d-neḥku akkagini, ɣef ara d-nehder deg ddqayeq-agi-ni i d-iteddun. De toute façon, takerḍa-agi-ni d takerḍa tameqqrant akk i yellan di teswiɛt-nni, nniɣ-awen deg la banque Lloyds deg Legniz i teḍra, iḍ-nni le 11 septembre 1971-nni. De toute façon, tebda teqsiṭ, de toute façon, takerḍa-agi-ni, bien sûr, d taɣuzi iɣzen yiwen utunel akkenni ddaw lqaɛa, yesɛa 12 lmitrat utunel-nni. De toute façon, taḥanut-agi-ni i yebdan akka taɣuzi, qqaren-as i tḥanut-agi-ni kran akkagi, le sac i s-semman dɣa i tḥanut-agi, dɣa znuzuy les sacs-agi-ni, les sacs-agi akk n tlawin, les sacs-agi akk, taḥanut ikran, daxel-as sin i kumasin taɣuzi utunel-agi n 12 lmitrat. De toute façon, lmaḥel-agi n le sac ikran akkagi yeqreb mliḥ ar la banque-nni. D'ailleurs, tunnel-nni xemmen akkenni ddaw-as, yesɛa 12 lmitrat bac yewweḍ ar la banque-nni. Lqima n wayen i yukren daxel la banque-nni, à peu près kan, 1,25 ar 3 millions livres sterling. De toute façon, deg lqima-agi yettwakren akka iṣurdiyen-agi livres sterling, rran-d ala 231 000 livres sterling. D ayagi i d-récupérin seg-sent. De toute façon, aqerruy n win i iḍebbren daxel takerḍa-agi-ni, ccaf-nsen, win i ixedmen le plan-agi-ni, qqaren-as Anthony Chauvin. Chauvin-agi-ni d yiwen uprofessionnel n takerḍa. Netta d imeddukal-agi-ines ikran lmaḥel-agi-ni, wen-d-nniɣ le sac, i ibeɛden ḥaca snat tewwura kan gar-as d lbanka-nni i yettwakren akka. De toute façon, atunnel-nni kumasin s tɣuzi, d acu qqazen kan, tusma les week-ends daxel-as. De toute façon, imi wwḍen ar ddaw la banque-nni, syin ad refden, tusma tiɣerɣert-nni, la salle-nni i yella akka deg le trésor-agi-ni, s rkrikat, ur réussin ara. Ddmen-d ad xemmen ayen at le trou-nni s ucalimu, ur réussin ara. De toute façon, armi d-wwin kra n leḥwayeǧ akkenni chimiques bac ad flun yis, ad sṭerḍqen yis amkan-nni. De toute façon, sxedmen les produits chimiques bac tusma ad senguglen amkan-nni, ad afen amek ara ɣzen s sshala. Alammi i xemmen s les produits chimiques-nni, sshala-sen tɣuzi-nni, ɣzen dayen kecmen ar daxel la salle-nni. De toute façon, llin 268 isenduqen-nni i yettaǧǧan akken lɣaci iṣurdiyen-nsen d les biens-nsen. De toute façon, imakaren-agi-nni sbedden lɛessa s lqerb akka sya u sya, gar-asen, bien sûr, ttemsawalen s les talkie-walkie, ttemseɛlamen ma iteddu-d yiwen, d acu i iḍerrun akked karti-nni, et cetera. De toute façon, ɛussen karti-nni. D acu, yiwen qqaren-as Robert Rowlands i s-qqaren. De toute façon, amexluq-agi-nni, Roberts-agi-nni, yettaɣ lḥal ixeddem deg yiwet la radio akkenni dinna. Comme iḥemmel ad, tusma ad d-tiniḍ akk les fréquences ad iẓer. Armi d-iṭṭef kan ayen at amsawal-agi, deg way gar-asen les talkie-walkie-agi ma heddren, iṭṭef-iten-id s la radio-agi-nni d acu i heddren. Asmi d-iṭṭef la fréquence-nsen ɛawen, comme par hasard, yesla-yasen d acu i heddren, ifaq belli d imakaren bac ad akren la banque. D acu ara yexdem? Yekker yessawel i la police. La police ccɣel ur tumin ara, ur s-tefki wara l'importance i winat-agi, uɛalum-agi i sen-d-iɛellem akka Roberts-agi-nni. Asmi ur tumin ara akken la police, ur s-fkin ara l'importance, d acu i yexdem? Yeddem-d poste cassette amecṭuḥ, di teswiɛt-nni ẓram llan les postes cassettes, yeddem-d, yesseǧǧel lehdur-nni i d-yeṭṭef akkenni, i yeddawaren akkenni, s les talkie-walkie gar werbaɛ-nni. Après, yefka-yasen-tt i la police, slan-as, d ulamek i t-umnen. Après, sin agi mi slan akkenni la police-nni i ccɣel-agi-nni, kumasin après anadi. Xaṭer ur ẓrin ara exactement anta la banque ara yettwakren, neɣ anida, deg Legniz. De toute façon, nɛawen deg-s la radio kan i d-iṭṭef wagi umexluq-agi annect-agi-nni, kumasin anadi. De toute façon, nudan 750 waqila n les banques, deg la distance n 13 n kilomètres i tnuda la police-agi-nni. De toute façon, nɛawen kumasi la police anadi, tnuda de toute façon 570 n les banques deg la distance n 13 n kilomètres. Axaṭer ur ẓrin bien sûr anta la banque i d-préparen ad tt-akren. De toute façon, la police deg unadi n Douglas ur d-tufi wara la banque i yettwakren deg le moment-nni. De toute façon, almi iɛedda lḥal takerḍa-nni, i sen-d-iban lxiḍ, asgi i d-ṭṭfen yiwen gar imakaren-nni, qqaren-as Benjamin Wolf. I s-qqaren i wagi ṭṭfen akkagi d amenzu. Ufan f isem-is i yers leɛqed-nni n lekra unat lmaḥel-nni, Lusak. C'est pour ça i t-ṭṭfen. Après, sina, ikumasi, yenna-yasen ddeqs leḥwayeǧ. De toute façon, yenna-yasen-d aqerruy n win i iḍebbren ukren la banque-agi-nni. Caɛban-nni i d-nenna akken déjà isem-is. De toute façon, le mois d'octobre-nni 1971, de toute façon, ṭṭfen-d Wolf, rnan Javan, d Reg Tucker, d Thomas Denver. De toute façon, ɣas ṭṭfen wigi-nni, mazal wiyaḍ ur ten-ṭṭifen ara, gar-asen yiwet tmeṭṭut, ur tettwaṭṭef ara. De toute façon, 5 snin deffir l'affaire-agi, d nutni mazal ttnadin f la liste i yellan deg le groupe-agi i yukren akkagi. De toute façon, imezwura-agi wen-d-ḥesbeɣ akka ttwaṭṭfen, ḥekmen fell-asen 12 n sna lḥebs. Ḥaca Wolf imi ḥekmen kan 8 snin. De toute façon, Wolf-agi imi ḥekmen kan 8 snin, drus i s-ḥekmen lḥebs, axaṭer yedda mliḥ deg leɛmer, yeddipasi normalement 60 sna. De toute façon, deg teqsiṭ-agi-nni, nnan-ak ffɣent-d kra les rumeurs belli lḥukuma n Legniz di teswiɛt-nni teḥbes i tusma, amek ara d-tiniḍ, txeddem rraqaba n Douglas f les journalistes, i tusma f la presse, ɛla ǧal teqsiṭ-agi-nni, axaṭer qqaren-ak, axaṭer daxel la banque-agi-nni yella yiwen usenduq, llant les photos i yellan diri la princesse Elizabeth, yelli-s, bien sûr, n tselṭant n Legniz. Nettat d l'acteur imi qqaren John Van Donk. Ufan diɣen, bien sûr, les photos n yiwen n lewzir uparti-nni républicain, waqila i s-qqaren, lmuḥafiḍin s taɛrabt i s-qqaren. Diɣen ufan les photos n dagla-s, lewzir-agi-ni yexdem la maltraitance, winat, deg warrac imecṭuḥen. De toute façon, annect-agi qqaren-ak d la rumeur kan, ulac kra n ṣṣeḥ zik, skaddben-tt wiyaḍ, aya. Ulac kra les preuves fell-as. De toute façon, tadyant-agi i iḍerran akkagini, xedmen même les films, inspirin même les films fell-as, am yiwen film qqaren-as The Bank Job. I d-yeffɣen, bien sûr, en 2008-nni. De toute façon, même yeqqim top secret udossier-agi, takerḍa-agi-ni teqqim top secret, de toute façon, ur ttserriḥen ara alamma d 2071 ara d-serrḥen i le secret-agi-ni, ad t-id-kecfen, bien sûr. Pour l'instant, atan yeqqim top secret. Aṭas i yellan deg tedyanin deg udossier-agi-ni. De toute façon, ad d-nuɣal à les détails n teqsiṭ-nneɣ. En 1970-nni, yebda Antonio Joven, netta yettaɣ-it lḥal d afuṭugraf, di teswiɛt-nni leɛmer-is, yesɛa di leɛmer-is di teswiɛt-nni 38 n ssna. De toute façon, yezdeɣ deg le nord n London. Dinna i ikumaṣi le plan dagla-s, yebda le plan dagla-s bac ad yaker la banque-agi-ni, i d-izgan deg street 185 Baker, deg yiwet la région akken Marylebone i s-qqaren, deg temdint Westminster i s-qqaren. De toute façon, le plan-agi-ni consiste, teẓram, neḥka-tt-id déjà, yekra, isem-is-agi, lmaḥel-agi, Lossac, yebɛid ara mliḥ f la banque-nni, ɣzen bien sûr atunnel-agi bac ad akren la banque n Lancisi déjà, d isem-is. Annect-agi merra, yekkes-itt-id deg yiwet n livre, qqaren-as The Red Headed. D taktubt tamecṭuḥt i yekteb Arthur Ledwid i s-qqaren. De toute façon, daxel ɣer teqsiṭ, bien sûr, livre-agi-ni, yezwar Sherlock Holmes, tessnem-t akkit, Docteur Watson, ar daxel la banque-nni, i ilaq akkenni ad tt-akren akkenni, bien sûr, ad d-ɣzen atunnel s wadda-nni. Akka i yexdem akka ssid-agi-ni. De toute façon, taqsiṭ-agi akken i d-yenna Paul Lechmere, netta yettprizidin, ad d-tiniḍ ṛṛayes n les journalistes deg winat, deg l'université Brian Ryder. Yenna-d ṛṛayes takerḍa-agi deg Brian Ryder. Aneggaru-agi yenna-d belli gren-d kan fell-i taqsiṭ-agi, ur kkiɣ ara seg-s. Mass Joven yenna-yas i yiwen qqaren-as, imi qqaren Ray Tucker, wagi, de toute façon, yeznuzu ṭumubilat yettwasxedmen déjà. Amexluq-agi, bien sûr, i fi d-nhedder akkagini, ur yesɛi ara déjà ssawabiq lɛedliya, akken i qqaren s taɛrabt, idumandi-yas belli ilaq ad ikcem ar daxel lbanka-nni, ad iviziti akk, ad iẓer ddexlat lxerjat daxel. Après, acu i yexdem umexluq-agi-ni? Ikcem, ixdem deg la banque-nni, yelli le compte, isers 500 livres sterling daxel-as. De toute façon, annect-agi-ni yeḍra-d le mois de décembre 1970. Après cehrayen deffir la date-agi i yelli le compte bancaire-agi i wen-d-nniɣ akkagi, isers 500 livres sterling daxel-as. Après, ikumaṣi ikeččem ar daxel la banque-nni souvent. De toute façon, nnan-ak iẓur-d la banque-nni 13 tikkal uqbel takerḍa-nni. De toute façon, lqanun di teswiɛt-nni, tzemreḍ ad teǧǧeḍ, ittusemma, akiliyu la banque-nni, ad yeqqim iman-is anda i yesrusuy akkenni, neẓra-t, neẓra deg les films, isendyaq-nni, ad isers lḥaǧa-nni s tuffra, neɣ ad tt-id-iddem s tuffra, ur iẓerr ara win i yellan yid-s, à part tulya-nni s tsarut, ara llin akkenni ensemble. Ttaǧǧan-ten ittusemma iman-nsen. De toute façon, mi ara t-ǧǧen akken iman-is, ikumaṣi yettqissi s ifassen-is la distance deg la salle-nni, en même temps yessexdem aparapluie. De toute façon, lqis yewwi-t-id s ifassen-is la salle-nni, en même temps s uparapluie-nni i yettawi akken yid-s, yerna bac yeṭṭef-d s les détails akk exact, yeqqas la dalle de sol-nni i yellan akken daxel, comme la dalle de sol teẓram tesɛa lqis exact. Yeḥseb acḥal les dalles de sol i yellan daxel la salle-nni, bac yewwi-d lqis exact la salle-nni ara akren akkenni. De toute façon, yal la dalle de sol tesɛa 23 icentimen carré. Sin après, ixdem le plan n dagla-s la salle-nni, d isenduqen-nni amek i rsen, et cetera. De toute façon, ixdem le plan exact. Ma d lḥaǧa nniḍen, fkan-tt i yiwen qqaren-as Thomas, Stevens. Wagi diɣen, Thomas-agi-ni, d yiwen diɣen i yeznuzun deg ṭumubilat-agi yettwasxedmen akkagi-ni, yerna yettaɣ lḥal diɣen am umezwaru-nni, ur yesɛi wara le casier judiciaire imesxen. Wagi-ni d acu i s-ḍelben? D netta akk i d-ifurnin leḥwayeǧ akk i s-xedmen deg takerḍa-nni. Bien sûr, netta i sen-d-iwwin acalimo-nni, d rkrik-nni i irefden akken 200 tonnes. Diɣen, yiwen umeddakel n ccaf-agi i ixedmen akka l'opération-agi-ni, qqaren-as Bobby Mills, ḍelben-as ad ixdem. Wagi i d-nhedder akka aneggaru, fkan-as taɛessast, yettusemma ad iḍebber aqerruy-is ɣef tɛessast berra la banque-nni, ad iẓer akkit ddexlat lxerǧat, ma yejba-d labɛaḍ, d acu i iḍerrun akkit daxel ukarṭi-nni. Rnan-d ar lgrup-agi diɣenna sin medden nnaḍen, yiwen yesteklef s leḥwayeǧ-agi chimiques akkit d lbumbat. Bien sûr, ccaf takerḍa-agi yerna-d ameddakel-is nnaḍen, qqaren-as i umeddakel-is-agi Mickey Skinny Jarvis, wagini lxedma n dagla-s. De toute façon, wagini d spécialiste les alarmes. Au même temps, yerna-d sin medden nnaḍen ɣur-s, umexluq-agini, aneggaru-agi i d-nhedder akkagi, d acu wagini ur ẓrin ara ismawen-nsen. La police ur ẓri wara ismawen-nsen, ẓran kan belli sɛan les surnoms, am yiwen seg-sen qqaren-as Buḍarren imecṭuḥen, wayeḍ asurnom n TH. TH-agi aneggaru-agi, netta i yellan en contact d yiwen akkenni, amek ara d-tiniḍ akkenni, l'agent de police, i yellan d lfased ameqqran deg Legniz. De toute façon, d ḍabiṭ i yellan akk deg les années 50, lmurṭaci ameqqran deg Legniz. Mexluq-agi qqaren-as Duncan Camier. Daɣen, de toute façon, netta i yesɛan contact d winat-agi, l'agent-agi-ni, Alan Cast i s-qqaren. De toute façon, journaliste Duncan Campbell agi-ni, iweṣṣef-it-id belli d netta akkit i yellan d lmufsid akkit deg 1950 almi 70, deg la police n Legniz. De toute façon, deg mai 1971-nni, yezzenz Malko taḥanut-agi-ni, winat-agi, le sac-agi-ni, les sacs-agi-ni, de toute façon, iṣurdiyen azal n 10000 livres sterling, i s i yexdem leɛqed-agi-ni, netta d Benyamin-agi Wolf-nni i d-neḥka déjà. De toute façon, wagi yella ixeddem deg lkosmitik, di teswiɛt-nni yesɛa, de toute façon, leɛmer-is 64 sna di teswiɛt-nni. De toute façon, d netta akkit i d-issemlalen wigini imakaren-agi, akkit issemlal-iten-id yettusemma, bac xedmen taqsiṭ-agi-ni. De toute façon, ayen tagi, ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara, taḥanut-agi-ni, le sac-agi-ni, i kra n akkagi tesɛa la cave. De toute façon, la cave-agi-ni-nsen yeɣli-d de toute façon d la cave-nni n la banque, face à face. C'est pour ça i xtaren mliḥ taḥanut-agi s lqerb n dagla-s d wannect-agi-ni merra i yellan akka lewṣayef-agi-ni. Yernu d acu i ten-isuɛden mliḥ, yettaɣ lḥal ussan-nni, xeddmen abrid dinna, deg lstrit-nni, deg lkarṭi-nni i yella akken la banque, c'est pour ça même daxel les banques-nni, ssensen les alarmes-nni i yellan akken daxel la banque, à cause la vibration-nni, ad s-déclencher l'alarme, dɣa ssensent-t. Dɣa annect-agi-ni isuɛed-iten mliḥ bac ad faken zik. De toute façon, bdan taɣuzi-nsen lǧemɛa, le 10 septembre 1971. Ah, pardon, bdan ɛad yiwet lǧemɛa akken ar yiḍ, axaṭer ẓram ar ɣur-sen ssebt d lḥedd i ttɣiman, bdan lǧemɛa ar yiḍ taɣuzi deg le mois d'août 1971-nni. De toute façon, taɣuzi-nsen tfuk le 10 septembre 1971-nni, fuken taɣuzi i yewwḍen ɣer la banque-nni. De toute façon, Javin i yellan d lqayed daxel n akk iḥedder ma ara qqazen akkenni, pour éviter ad sen-d-slen neɣ. De toute façon, yenna-yak perdiɣ 13 n kilu deg tɣuzi-agi-ni, iɣzen akka-agi-ni, dinna, le tunnel-agi-ni. I d-déclaré, bien sûr, Javin-agi-ni. Même fell-awen-is, ayen flan akken daxel lbanka-nni, yettusemma, amkan-nni s ikecmen akkenni, netta, bien sûr, d Tucker d yiwen nnaḍen, yenna-yas yesɛa 38 isantimen, lfetḥa-nni i ixedmen akkenni. De toute façon, le tunnel-agi iɣzen akka, gar-asen kan ittusemma d tḥanut-agi-ni, d la banque-agi-ni, yiwet n restaurant qqaren-as Chicken. De toute façon, taɣuzi-agi-ni nsen-ɛawen, le tunnel yesɛa 12 lmitrat, kksen de toute façon azal n tmanya iqenṭaren deg wakal. De toute façon, akal-nni i d-ssufɣen akkenni, ssufɣen-t bien sûr ar ujardin i tesɛa ar deffir, ujardin deffir i yellan yeṭṭafar lmaḥel-nni i kran akkenni, lmaḥel-agi n ṣṣakat. De toute façon, daxel la justice, weṣfen de toute façon le tunnel-agi xedmen akkagi, nnan-as belli le chef-d'œuvre, amek ara d-iniḍ, قطعة هندسية, akken ara d-iniḍ s taɛrabt. De toute façon, kecmen la banque-agi-ni ass n lǧemɛa, le 10 septembre 1971-nni, yettaɣ lḥal sbedden taɛessast. De toute façon, argaz-agi i iɛussen akkagi, yettaɣ lḥal sufella la terrasse, deg yiwen umkan akken i d-iqublen la banque-agi-ni. Iɛuss mi d-ffɣen ixeddamen, ass-nni n lǧemɛa, ittusemma d la fin ixeddim-nsen, bac ad ruḥen en week-end. De toute façon, akken i wen-d-nniɣ akken s les talkies-walkies yettmihḍaren. Gar wigad i yellan deg la cave-nni, d win i yellan iɛuss en face n la banque-nni. De toute façon, mi d-isseɛlem, ruḥen iɛessasen-nni, pardon, imi ruḥen ixeddamen-nni n la banque, teqfel la banque-nni. D'ailleurs, nniɣ-awen-d syin, ittusemma ad ssalin lqaɛa-nni s win, s rrekrik-nni i d-wwin akkenni n 200 tonnes-nni. Bien sûr, tesɛa lqaɛa-agi béton armé. De toute façon, rrekrik-agi-nni sersen-t sufella, amek i s-qqaren akken tura, ayen-nni n tmacint, n rrayat-nni n tmacint, bac ur tṣubba wara deg lqaɛa. D acu, ur ẓrin ara, ziɣ ddaw winat-nni yella lbir d aqdim, ddaw anda i sersen akkenni tayinat-nni. D'ailleurs, ami ssulin rrekrik-nni, yexdem akkagi-nni, teɣli tayinat-nni ar daxel, ar daxel umkan-nni deg yella akkenni lbir. C'est pour ça ur sxedmen, kksen tayinat-nni, rrekrik-nni ur sxedmen ara. Après, dinna i d-ikcem ucalimu-nni syen-s, ad xedmen s ucalimu-nni. Après, ur zmiren ara, ur d-iqudd ara. D acu i xedmen? Xedmen akka persin kra, inat-nni imerjan akkagini imecṭuḥen, s la perceuse. Après, imerjan-nni xedmen akkenni, xedmen-as ar daxel-as les produits chimiques, iɛreq-iyi isem n le produit-nni i xedmen akken ar daxel. Pardon, mačči, xedmen-as, tusma amek ara d-tiniḍ, le produit-nni ara yeṭṭerḍqen akkenni, d acu programmin-t i ssebt, mi ara d-démarrin, tusma lɣaci ad tteffɣen, ad ikumasi ad yili lḥess berra, akkit lḥess n ṭumubilat, akk, et cetera, bac ur d-sellen ara. De toute façon, ass deg ikumasin tteffɣen-d lɣaci deg wass n ssebt, tusma xedmen akkit lḥess-nni merra, ikumasi lḥess berra, xedmen akka sṭerḍqen imeḍqan-nni, inat-nni les charges-nni i xedmen akkenni, almi xedmen amruj i yesɛan 38 centimètres n ad-yagini daxel la banque-nni. Pardon, 30 centimètres i tesɛa, après ddmen-d ayen tamenqart tefḍis, kumasin après rnun akkagi almi yewweḍ 30, almi rnan 80 centimètres bac ɛeddan ar daxel n la banque-nni. De toute façon, mi fukken kecmen ar daxel, alammi d leǧwahi-nni n 11 n deg yiḍ, deg wass n ssebt, deg wass n ssebt, le 11. De toute façon, imi kumasin kecmen ar la banque-nni, asmi d-yewweḍ 11 n deg yiḍ, le 11 septembre-nni 1971-nni, dinna akken i d-nenna akken i d-iṭṭef Robert Rowland-nni s ṛṛadyu-nni-ines comme par hasard, la discussion-nni n les talkies-walkies gar wigad i yellan deg la banque d winna, d iɛessasen i yellan berra. Yettaɣ lḥal yezdeɣ deg Street Womble, i yezdeɣ daxel deg yiwet texxamt-nni-ines, yesɛa anawen ṛṛadyut-nni, lhewwat akken i qqaren s taɛrabt, s i d-iṭṭef comme par hasard la discussion-agi-ni i yellan, la fréquence la discussion i yellan gar utalki-walki i yellan berra d wigad i yellan deg la banque. Tazwara, yenwa, ittusma d ayen, d yiwen akken lkiosque n ddexxan i teddun ad t-akren. De toute façon, f 11:30 n deg yiḍ, yeddem tilifun, yessawel i la police. Après, imi s-d-rran la police, tazwara-nni, nwan-t d yiwen kan yetmesxir, dɣa ur s-fkin ara l'importance. Après, nniɣ-awen-d, asmi ur s-fkin ara l'importance, d acu ara yexdem? Iɛedda-d deg ddayni-s, yeddem-d le poste cassette, yeswiḥ-nni les postes cassette i yellan, imi yesla i la discussion, ixdem akkagi, isejjel la discussion-nni comme preuve. De toute façon, ami tewweḍ 12 n deg yiḍ, Nɛawen yeddem-d le poste cassette, iseǧǧel, tusemma ṣṣut-nni i yellan akkenni gar winna i iɛussen akken berra d wigad i yellan deg la banque, iseǧǧel ayen i heddren akkenni daxel poste cassette. De toute façon, la discussion-agi-ni i sen-d-ixdem akka, i iseǧǧel akka, la discussion aṭas i yeḍran gar win i iɛessasen i iɛussen akken d wigad i yellan daxel. De toute façon, lehdur-nsen, win daɣen nnan-as ilaq ad teqqimeḍ, ur tegganeḍ ara alma 6 n ṣṣbeḥ, ilaq alma nfukk ccɣel-nneɣ. De toute façon, après, qqlen intervenir-d wiyaḍ, tusemma mi yezɛef uɛessas-nni, ini-as nekkini ur ttɣimaɣ ara dagi, ma kunwi, ma kečč tɛebdeḍ iṣurdiyen, nekk mačči d Rebbi-w iṣurdiyen. Après, sina almi d-dexlen iman-nsen, waḥed rebɛa n medden nniḍen, dinna i d-idexel ccaf-nni iman-is, d wamek i yeqbel uɛessas-nni ad iɛass. Yerna ihedder-asen-d, yenna-yas belli ddexxan-agi, tusemma rriḥa-agi-ni, d winat-agi-ni n ddexxan-agi merra, d winat-agi zemren ad tt-id-sfuḥen la police, ad ɣ-ṭṭfen, ad ta la discussion akkit i yellan gar-asen. De toute façon, la discussion, yenna-yas qrib ad nfak, ad nexdem deg ixeddimen-a waḥed 90%, ata d acu i iseǧǧel Roberts-agi-ni, bac yefka-tt i la police. De toute façon, kra dagi akkit i iseǧǧel akka les discussions aṭas i iseǧǧel. De toute façon, almi d-iwweḍ ssaɛtin n ṣṣbeḥ, asmi i iqenneɛ iman-is belli c'est suffisant ayen i iseǧǧel akkenni, belli ad amnen la police, yekker après, yeddem-d yessawel i la police. D acu, au lieu ad yessiwel i la police-agi-ni locale, yessawel direct i Scotland Yard. De toute façon, Scotland Yard din din ceggeɛ-d wigad i yellan d les spécialistes deg wannect-agi-ni, ruḥen-d mlalen Roberts-agi-ni, tḥessen i ttesǧil-nni i yexdem akkenni. Dinna i ssurin belli d labɛa les banques i yettwakren, ma ur ɛlimen ara kan exact anida. De toute façon, qqimen d Roberts, nutni ttanalizin leḥwayeǧ-nni, de toute façon, almi d 8 n ṣṣbeḥ. Bien sûr, lḥedd le 2 septembre 1971. De toute façon, découvrin belli lmumu-nni tella takerra deg labɛa les banques, ma ur ẓrin ara kan anita. Dinna surtout, asgi i kumasin après slan i ṣṣut, bien sûr, talki walki i d-iffɣen, bien sûr, imi i d-uɣalen werbaɛ-nni, kecmen-d lmaḥel-nni i kran akken yettɛa lḥal, fukken takerḍa-nni-nsen. Ssawlen-as s utalki walki i uɛessas-nni i iɛussen akkenni, cekkren-t-id akkit deg lmeǧhud i yexdem, imi yeqqim yid-sen alammi i ṣṣbeḥ, ɣas akken yenɛettaf, leɛtab-nni i yexdem akkenni, cekkren-t akkit. De toute façon, d acu i s-nnan, nnan-as: "Ɛṭik ṣṣaḥa, mi drus i mazal-aɣ, de toute façon, ccɣel-nneɣ ad t-nfak l'après-midi." Diɣen, tuɣ-d yiwen userveur akkenni diɣen i yellan akkenni nɛawen deg restaurant n Chicken, yesla-d akkenni i lḥess ar daxel la banque-nni, dɣa ixemmem akkagi, iṭal deg ṭṭaq, ma ad iẓer d acu i yellan daxel la banque-nni, d acu i lḥess i yellan deg la banque-nni. En même temps, wigad-nni i yettḥessisen akkenni, tusemma la police-nni d Roberts-nni, almi slan i tusemma diɣen idéclenchi talki walki, d acu i d-nnan daxel utalki walki-nni? D acu i d-nnan daxel utalki walki-nni mi xedmen i uɛessas-nni? Nnan-as: "Ma tebɣiḍ ad nɛiwed la chaîne, la chaîne tis snat." Dinna i yefhem Roland d la police-nni belli tfuk, d winna i tusemma d umessage belli fukken takerḍa-nni, dayen xlaṣ. Deffir wakken après la police-nni tessawel i yixeddamen n les banques akk, tenna-as: "Vérifiez, ruḥet ɣer les banques-nwen, vérifiez", seg ifaqen akken belli d lbanka i yettwakren. Mais c'était trop tard, i tusemma ur d-faqen ara belli la banque deg tazwara-nni. Sina après, nɛawen-d la police tnuda waḥed 570 à 750 n les banques deg le territoire n 13 n kilomètres, dinna deg Legniz. Ur d-ufin ara, bien sûr. De toute façon, chaque, ayen ixeddamen la banque ruḥen ɣer les banques-nsen, bien sûr, d la police yid-sen. De toute façon, le 12/9-nni 1971, f 3:30, bien sûr, tmeddit, iruḥen ṣṣḥab-agi. Après, nniɣ-awen, ṣṣḥab akk, ixeddamen akk les banques, vérifien les banques-nsen. Ama la banque-agi yettwakren akka, mi tewweḍ 3:30 tmeddit, le 12/9/1971-nni, kecmen ixeddamen n la banque-agi i yettwakren akka, ar daxel la banque-nni, vérifien la cave-nni-nsen, mi ur llin ara tagurt-is. De toute façon, ur qerrben ara, ur llin ara tagurt, ad ẓren deg la cave-nni d acu i yeḍran, pourtant ssurin belli tettwaker la banque-nni, yerna deg lmumu-nni yezmer wigad-nni akk, d'ailleurs, daxel-nni mazal i ffiɣen daxel-nni. De toute façon, wigi yukren akkagini, ukren, llin waḥed 250 isendyaq-nni i yellan daxel la banque deg lmumu-nni. Nna yettaɣ lḥal aɛessas-nni iɛlem-d i yimukaren i yellan deg lbanka belli atni kecmen ṣṣḥab-nni n la banque, ilaq ad ɛassen iman-nsen. De toute façon, deg la banque-nni diɣenna, yiwen usenduq akken, deg yiwen qqaren-as Lord Harrison. Yesɛa asenduq dinna, yekra daxel la banque-nni. De toute façon, Lord-agi-ni yettaɣ-it lḥal, d netta deg lqaḍa n Legniz, netta i d ameqqran akk seg-sen. Yesɛa daxel usenduq-nni, yesɛa 150 000 livres sterling. De toute façon, la façon i s tettwaker la banque-agi-ni, uɣalen après semman-as i takerḍa-agi, la banque-agi, takerḍa tusemma Litalki Walki. Neɣ liṭiṣal lasilki, akka ara d-tiniḍ s taɛrabt. Yessefk-an deg les titres, bien sûr, deg les journaux i takerḍa-agi. D acu, deg lqanun n Legniz, yettusemma takerḍa-agi-ni, yettusemma mačči d ṣṣaṭwa lmuselleḥ, deg lqanun i tt-ḥsaben, xedmen-as kan yettusemma daxel dossier-nni n takerḍa-nni, belli d ṣṣaṭwa, akka ara t-id-tiniḍ s taɛrabt, axaṭer deg lqanun-agi yegzisti di teswiɛt-nni u 1968-nni. D acu i texdem Scotland Yard dinna? Tusemma xedmen i la presse belli ur ilaq ara ad d-ssufɣen kra n lexbarat, bac ur ɛellem ara wigad-nni i yukren akken la banque belli yella ṭṭfen-d lehdur-nni-nsen deg way gar-asen, tusemma i hedren akken s litalki walki, bac ur ɛellmen ara s-is. Après, letnayen, mi d-tewweḍ letnayen, ass n letnayen, kecmen après ar daxel unat-nni n la cave-nni, ufan après takerḍa-nni amek i tga, ufan amek i llin, acḥal n texzanin-nni i llin daxel. Au même temps, ufan kan akkenni, amek ara d-tiniḍ, acalimu-nni, ufan rkrik-nni i syan akken ad refden tiɣerɣert-nni, la cave-nni, la banque. Ufan-d akk les indices-nni i yellan akkenni daxel. Lḥaṣun, les enquêteurs ufan 800 les preuves i iɛeddan, bien sûr, ar win i yesdukelfen s leḥwayeǧ-agi-ni unadi. Après, deffir wakken imi xedmen l'enquête-nsen, ssufɣen-d lexbar la police belli ttnadin ɣef tlata yergazen d yiwet tmeṭṭut. Deg l'enquête-agi-nni-nsen ssawḍen belli ufan belli d tameṭṭut-nni i yellan tettkumandi akkit seg-sen, d nettat akkit i yejjirin l'affaire-agi-ni i yeḍran akkagi-ni, ama lḥaǧa n tɛessast, ama n kullec. Après, la police daɣen tessemɣer l'enquête-ines, almi tufa ilaq tettnadi ɣef xemsa diɣenna lɛibad nnaḍen, yekkin deg takerḍa-agi. Yerna diɣen lidara la banque-nni tefka-yasen-d ismawen n 260 n wigad i yesɛan, i yekren isendyaq dinna ɣur-sen. Yerna tmanya seg-sen, deg wigi yesɛan akka isendyaq-agi-ni, qeblen, nnan-as i la police, ɣas udrem-d ismawen-nneɣ, mačči, ulac aproblème. De toute façon, l'enquête-agi tessaweḍ almi 920 n lmuḥaqqiqin i yettnadin ɣef l'enquête-agi-ni, i ixeddmen l'enquête-agi-ni. De toute façon, ferqen f rebɛa les groupes, yiwen n groupe seg-sen tusemma yettnadi deg umkan-nni anda i teḍra teqsiṭ. Tis snat, tusemma teǧǧuba-d le contact, tusemma d wigad i yekren isendyaq dinna. Ma d tis tlata, tis rebɛa, xeddmen i tusemma l'enquête-nsen akkit générale, aya. Akkagi ara d-nini. Xaṭer la traduction, la ɛewqeɣ kan si traduire s teqbaylit. Après, la police tufa-d, mi texdem l'enquête n Douglas, tufa-d wagi mi qqaren akka Wolf. Axaṭer d netta, ufan-t deg dossier-nni n lekra lmaḥel-nni, d netta i yekran lmaḥel-nni, f isem-is i yella. De toute façon, deg rebɛa ayyam n l'enquête imezwura, tewweḍ la police rebɛa medden i yellan kriten ccek fell-asen. De toute façon, la police après tefka-d tusemma sin yismawen n wigad-nni kkin akkenni daxel takerḍa-agi. Yiwen, wis tlata nnaḍen, tusemma iṭṭaki yiwen n lmaḥel nnaḍen. De toute façon, dagini i yewwḍen, tusemma deg ḍerba-agi-ni, lmaḥel-agi i yettugaren akka d ineggura, i yewwḍen ar yisem-agi n Javel. De toute façon, deg l'enquête, tɛessast iɛussen, wwḍen ar yismawen-agi-ni, Wolf, d Javel, Stevens, d Tucker. D wigi i yewwḍen d imukaren principal. De toute Fac bɣan ad xedmen l'enquête diɛna i tlata lɣaci deg rebɛa. Deg rebɛa yid-sen xedmen l'enquête i tlata lɣaci, tusma tessaweḍ-iten l'enquête ɣur-sen. Yiwen gar-asen yettɛici gar Fransa d Ṭṭelyan. Deg ccher n octobre 1971-nni. D acu imar-nni lweqt-nni, ulac les accords i yellan gar tmura bac ad tsellmeḍ yiwen deg tmurt ar tayeḍ. De toute façon, texdem lɛefsa la police amek ara t-id-tejbed ad d-ikcem wagini ar Legniz. De toute façon, la fin octobre 1971-nni, ṭṭfen-d amkan deg yiwen wagi mi qqaren akka Taker. Ẓran-t imi yefka tabalizt yiwen qqaren-as Ɛebderreḥman Ǧanǧi, d yiwen nniḍen d gma-s, mmi-s n gma-s ameqqran qqaren-as Ɛli Ḥeccani Ǧanǧi. De toute façon, ɛawen yefka tabalizt i yiwen qqaren-as Ɛebdellah Ḥeccan Ǧanǧi, d mmi-s n gma-s ameqqran Muḥemmed Ɛli Ǧanǧi. Dɣa ṭṭfen-ten la police akken ma llan i tlata yid-sen, yerna tusma ssizin-asen tabalizt-nni. De toute façon, daxel tbalizt-nni llan 32 000 livres sterling. Bien sûr, ṭṭfen-d diɣenna Wolf, Javen d Sinfers diɣenna. D Taker, deg yumayen-nni ineggura i fi ten-ɛussen akkenni. De toute façon, terrécupéré deg teqsiṭ-agi la police 231 000 livres sterling. Ufan, bien sûr, d iṣurdiyen, les numéros-nni iṣurdiyen i yellan deg lbanka-nni exactement, i yettwakren akken. Deffir wakkenni, Scotland Yard tebɣa, tusma, ad teṭṭef winnat-nni i yeṭṭfen akkenni, amek i s-qqaren akkenni, i d-iṭṭfen akken ṣṣut-nni s la radio-nni, bac ad ḥekmen fell-as. U ɛla ḥsab lqanun i yellan n 1967-nni, tusma s tuhma, tusma, التنصت الغير المرخص, di teswiɛt-nni ur ilaq ara ad tesleḍ, ad txedmeḍ التنصت الغير المرخص, iman ad tesleḍ i medden d acu i heddren. Ɣas akkenni deg l'enquête-agi ixdem lḥaǧa yelhan, d tin iɛawen deg l'enquête-agi, quand même lqanun tusma iḥuseb-it. D acu, ɛla ḥsab l'affaire-agi-nni, couvrin-t, tusma iɛawen la police bac xedmen l'enquête f annect-agi-nni, ṭṭfen-d imukar-agi-nni. D acu, deffir wakkenni, la banque, façon la banque-nni tefka-yas-d lcik 2200 livres sterling, ɛla ḥsab imi iɛawen, tusma la police-agi-nni deg l'enquête-agi, yeṭṭef-d, tusma lehdur, les talkie-walkie-nni gar-asen. Fkan-asen-id la récompense. De toute façon, ma d wigi-nni i ṭṭfen akkagi, i yukren akkagi-nni, imezwura-agi ṭṭfen akkagi, bien sûr, gren-ten ar lḥebs. De toute façon, ttwaḥebsen almi 16 deg novembre. Ssufɣen-ten-id, bien sûr, deg lḥebs s la rançon, s la somme n 30 000 livres sterling, i la rançon i fkan fell-asen bac ffɣen daxel lḥebs. Ma ccarika-nni, l'assurance i iḍemnen akken lbanka-nni, tefka-d 30 000 livres sterling d la récompense i win itusma ara d-irnun, itusma ara d-izenzen, ara d-yafen, bac ad d-afen akk imukaren akk i yekkin deg takerḍa n la banque-nni. De toute façon, wigi yekkin akkagini deg takerḍa-yagini, ḥekmen fell-asen itusma le 2 janvier 1973-nni, ḥekmen fell-asen f takerḍa-yagini, itusma belli ukren la banque, wwin zik-s azal 1,5 million livres sterling i yukren. Bien sûr, tuhma nniḍen sxedmen les explosifs. Ma sin-nni itusma, les Djanji-nni, tuhman d agla-nsen, itusma uɣen leḥwayeǧ i yellan, itusma sxedmen leḥwayeǧ i yellan ttwakrent. Wiyaḍ, itusma, deg wigagi yettwaṭṭfen akkagini, bla ma nettɛawad-d ismawen yal tikkelt, itusma steɛṛfen s takerḍa-yagini, ḥaca Wolf d sin-agini nniḍen, wen-d-udreɣ akka d ineggura, Ḥeccani, les Djanji-yagini deg sin yid-sen, nnan-as nexḍa. Nnan-as sin ineggura-agi, nekkni nxeddem di yiwet n ccarika n temwin, nnan-as deg Swisra, nexḍa akk i takerḍa n la banque-agi. Nnan-as, bien sûr, tettaɣ la devise. Ma d Wolf, yenna-yas nekkini d lekra i kriɣ lmaḥal. Ini-as segmi kriɣ lmaḥel-nni, ini-as wwiɣ-d tisura, ini-as deg imaren, ini-as ur uɣaleɣ ara ɣer lmaḥel-nni, mazal-itt swejdeɣ d acu ara xedmeɣ. Ini-as nekk am kunwi, ini-as xelɛeɣ imi sliɣ akka s takerḍa-agi, ini-as ur ɛlimeɣ ara yes. De toute façon, lmuḥakama-nsen tfuk le 3 janvier 1973-nni. 3 yyam n leḥkem après, yeffeɣ-d leḥkem-nsen, sin-nni, les Djandji-nni, xemmen-ten belli ur dniben ara. Yeffeɣ-d leḥkem-nsen belli ur dniben ara. Ma tlata-nni nnaḍen, bla ma nɛawed yal tikkelt ismawen, ḥekmen-asen 12 n snin n lḥebs. Ma d Wolf, wagi i yukren akka, ḥekmen-as kan 8 snin, netta akk iqqel deg wigad-agi-nni i yukren akka lbanka. Axaṭer xemmen leḥsab i leɛmer n Douglas, meqqer deg leɛmer, yedda deg leɛmer. Après, deg mars-nni 73, kkren 64 n medden deg wigad-nni i yekren akken deg la banque-nni isendyaq. Wigad-nni, bien sûr, i yekren dinna ttwakren, tusma isendyaqen-nni-nsen, ruḥen ṭṭakin en justice la banque-nni. Demandin 500 000 livres sterling, tusma f takerḍa-nni i yettwakren akkenni. De toute façon, llin après teggeḍ, tusma teqsiṭ-agi-nni, amek ara akka, la Cour suprême en 1977-nni. De toute façon, en 1977-nni, teggeḍ almi d 132 deg wigad i tusma i yecetkan, i tusma belli asen-d-rren lḥeqq-nsen deg la banque-nni belli ttwakren. De toute façon, demandin les dommages n 660 000 livres sterling. Ad asen-d-xellṣen dommages et intérêts. De toute façon, gar wigad-nni i yettwakren akkenni daxel la banque-nni, i yettwakren isendyaqen-nsen daxel la banque-nni, yiwen akken ixeddem d abijoutier, ini-as ɛeqleɣ taxatemt, mi ddawareɣ akkagi anda i znuzun akk, ṭṭwabel-nni i znuzun akkenni akk merra leḥwayeǧ. Yeɛqel taxatemt n Douglas. De toute façon, 20 medden i s-yennan neẓra leḥwayeǧ-agi-nni diɣenna i sen-yettwakren akkagi-nni, surtout yiwen akkenni, amek ara d-tiniḍ, lmassa, de toute façon, lqima n Douglas 3000 ar 4000 livres sterling i teswa diamant-agi-nni. De toute façon, lqaḍi-nni i yeṭṭfen akkenni l'affaire-agi-nni, mi cetkan akka imexlaq-agi akkit, yal yiwen amek i yeccetka, wigi yedumandin akka dommages et intérêts, yufa deg la banque-nni, mi yekcem, yeẓra akkit leḥwayeǧ i yettwakren, isendyaq i yellin. D acu, amek ara yexdem, iruḥ yesɛedda-yas i ccreɛ-nni. Yesɛedda-yas i ccreɛ, tusma mbiɣ ar ssebba ur sen-d-ifki wara ssebba d acu, yerna ur sen-d-ifki wara la date melmi ara tɛeddi deg ccreɛ l'affaire-agi. Après, c'est pour ça, s lgeste-agi-nni i commencé ffɣent-d les rumeurs-nni, nnan-as belli d lḥukuma i iḥebsen, ddewla i iḥebsen l'affaire-agi, axaṭer nnan-as belli interdit, ddewla, même les journaux bac ur ttpibliyin ara, axaṭer d leḥwayeǧ ara itucin l'amn lqawmi n Legniz. De toute façon, liddiɛaat-agi akk i d-xedmen akkagi, Duncan Campbell ur t-iqbil s lekdeb. Ama d ajournaliste imi qqaren Graham Catlagan, yenna-yas belli ḥebsen-aɣ ur d-neqqar ara lexbar-a, surtout deg wass n lḥedd, et pourtant mazal iman lmumuni yettaɣ lḥal la banque mazal tettwaker. Yenna-yas et pourtant deffir wakken kra n wussan, après serrḥen-d i winna tzemreḍ ad d-thedreḍ akken i d ak-iɛǧeb. Teffeɣ-d diɣen yiwet la rumeur nnaḍen. La rumeur-agi teqqar-d belli yiwen usenduq akkenni, llant les photos, tusma l'amira Margaret, bien sûr, yelli-s n tselṭant n Legniz, llant les photos i tusma n diri, netta d yiwen l'acteur akkenni n Legniz, imi qqaren John Bindon. Ma d Campbell, ini-as annect-agi-nni d ayen d ttmesxir, ini-as ur yelli wara akk wannect-agi d lekdeb. Ma d la rumeur tis tlata, belli zeɛma yiwen n lewzir akkenni, les conservateurs, i sen-qqaren lmuḥafiḍin deg Legniz, ufan akken les photos n Douglas, de toute façon wagi-nni ixdem la maltraitance deg warrac imecṭuḥen. Acu la police teǧǧa les preuves-agi-nni, deffir wakken diɣen, en 1976-nni, déclara Jim Havers, wagi-nni tusma ixeddem les films, de toute façon, wagi-nni yesɛa même discothèque akkenni n diri. De toute façon, yettblanchi l'argent, yessaka ara d-iniḍ. Nnan-as belli la police tuker 1 million livres sterling. I d-yenna deg la rumeur-agi. Ini-as 1 million livres sterling deg le diamant, d les diamants i yewwin. Meɛna ccɣel am akken i ferqen-d nutni, king takerḍa-nni ferqen-d nutni d imukaren-agi-nni. Après deffir wakken imi slan la rumeur-agi teffeɣ-d, amek i texdem scontlar diyar, tesbedd tusma lmuḥeqqiq ameqqran akk deg Scotland Yard, i yellan sérieux, bac ad enquêter f la rumeur-agi, qqaren-as Bert Wixted i s-qqaren. Sbedd Scotland Yard bac ad enquêter f teqsiṭ-agi ma d ṣṣeḥ. Taqsiṭ-agi, de toute façon, ayen tagini, ayen yekkren fell-as d lehdur, akk d lḥala, leckuk akk merra, d acu i yeḍran, nɛawen d takerḍa tameqqrant mliḥ deg ddunit. D'ailleurs, en deux mille même onze-nni, ssufɣen-d yiwen lfilm akkenni, tusma inspirin-t-id deg takerḍa-agi-nni. Lfilm-agi qqaren-as The Baker Street Robbery. Bien sûr, wagi, lfilm-agi, lfilm documentaire i t-xedmen. Bien sûr, deg documentaire-agi, Rollins-nni i iseǧǧlen akkenni lehdur-nni deg yiḍ-nni, i yediklara akkenni i Scotland Yard, bien sûr, d winna i d-wwin ihder-d ɣef teqsiṭ-agi-nni. Après, diɣen, en 2008-nni, ssufɣen-d, bien sûr, lfilm akk-ya deg Hollywood, f takerḍa-agi-nni, dɣa qqaren-as The Bank Job. Isemman i lfilm-agi, yeffeɣ-d en 2008-nni. Daxel, bien sûr, lfilm-agi-nni, xedmen-d l MI5, i tusma i yettufin l'affaire-agi-nni. L MI5-agi, bien sûr, lǧihaz الاستخبارات العسكرية. Wagi, bien sûr, lǧihaz الأمن الداخلي. Ar Legniz, bien sûr. Ccɣel-nni d aglas, bien sûr, yettḥarab, tusma, l'espionnage, bien sûr, d terrorisme, akkit ayen yeɛnan, i tusma lmeṣlaḥa n Legniz n daxel. Bien sûr, d les bombes atomiques. Bien sûr, xedmen annect-agi-nni bac ayen ad protégin, tusma, la reine-agi, l'amira-agi-nni. L'amira-agi-nni, Legniz, axaṭer, amek ara d-tiniḍ, ttjaren s leḥwayeǧ-agi-nni, kecfen-d leḥwayeǧ-agi-nni. Pardon, ula d, tsawament f leḥwayeǧ-agi, f les photos-agi-nni, am tmital, Michael X-nni, i yellan d Amarikani, bien sûr. De toute façon, taqsiṭ-agi nɛawen, nnan-d belli tettwaker aṭas, aṭas uṣurdi, aṭas les secrets zik-s, aṭas les polémiques i yekkren fell-as, aṭas leḥwayeǧ yessawḍen armi xedmen nɛawen les films fell-as. De toute façon, d l'affaire i yellan ara annect-ili-tt ar ass-agi fell-ak. Daɣen, bien sûr, lfilm-agi i d-yeffɣen akkagi-nni, ikcef-d akk lesrar d acu i yellan daxel deg isendyaq-nni, lḥala, f l'enquête-agi-nni-nsen, f kullec-nsen, d acu i yeḍran akk-ya exact. De toute façon, deg lfilm-agi-nni, iweṣṣef-d akkit, i tusma, ayen i yekkin akkit l'usra lḥakima-agi n Legniz, akkit ayen i yellan n diri akkit. Yerna d acu i d-ixdem lfilm-agi, belli d imukaren-agi i yellan innocents par rapport ar teqsiṭ-agi-nni i d-neḥka akkagi, ayagi i yeḍran akka akk merra deg tedyant-agi-nni. I d-iweṣṣef lfilm-agi-nni xedmen akka, en 2008. De toute façon, diɛna, teḍra-d yiwet teqsiṭ akken en 1900, asmi-s, en 2015-nni, d yiwet teqsiṭ daɣen tcuba ar tagi-nni, dinna daɣ deg Legniz diɣenna. De toute façon, taqsiṭ-agi, takerḍa-agi, ixdem-itt Brian Ryder i tt-ixedmen. Tcuba mliḥ ar teqsiṭ-agi tamezwarut, takerḍa-agi tamezwarut. Ixdem taqsiṭ-agi teḍra akkagi, taqsiṭ tamezwarut exact. Yettusma deg les week-ends i iɣezzan, yesɛa diɣen atunnel kan akken kif kif am teqsiṭ tamezwarut i yexdem en 2015-nni, wagi-nni, ur d-nenni akka d aneggaru i yukren akka. De toute façon, taqsiṭ-agi i d-neḥka akka tamezwarut-agi, takerḍa-agi, en 2013-nni kecfen-d adossier d aglas. D acu, ɣas akken kecfen-d adossier d aglas, daxel idossier llan waḥed 800 pages, ur ttwakecfent ara, qqiment i tusma ar tura top secret, ur tt-id-ssuffuɣen ara alma janvier 2071. S wayagi-nni, newweḍ-d ar taggara n teqsiṭ-agi-nni nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen, ɣas akkagi taqsiṭ tɛeṭṭel ciṭuḥ, Allah ɣaleb, i tusma yir taqsiṭ amek, ta meẓẓiyet neḥku-tt-id, cwiṭ i tesɛu, ta aṭas, Allah ɣaleb, d ayen i yellan. J'espère teɛǧeb-awen teqsiṭ-agi-nni. Newweḍ-d ar taggara. Ay atmaten, ad d-nɛawed i tikkelt nnaḍen. Win yebɣan ad iɛawen la chaîne-agi wakken ad tidir, ad yabuni ɣur-s. Ma ternam-aɣ les likes d les commentaires, nettraǧu-ten, c'est très important. Ma ternam-aɣ partajim-aɣ deg les réseaux sociaux, d lḥaǧa imeɛnen, bien sûr, bac ad d-rnun les vues la chaîne-agi, les abonnés, ncallah. Wa ncekkeṛ akkit i wigad i d-yabunen la chaîne-agi, d wigad akk i iɛawnen la chaîne-agi, ad sen-nini ɛṭikum ṣṣeḥḥa, a wen-ibarek Ṛebbi. Newweḍ-d ar taggara, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ar tufat.